Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Jezu, zmęczony wędrówką pośród upalnego południa, siadłeś przy studni Jakuba, by nas orzeźwić swym słowem. Tam obiecałeś nam wodę krzepiącą w drodze ku Bogu, która swe źródło ma w Tobie i moc przywraca znużonym. Z Tobą, dla Ciebie i w Tobie pragniemy dzień ten uświęcić, aby nasz skromny wysiłek wysławiał Boga z radością. Ojcu i Tobie, o Chryste, z Najświętszym Duchem Miłości, chwała niech będzie na wieki, a pokój ludziom na ziemi. Amen. Wypełnieniem prawa jest miłość. Kto miłuje bliźniego, wypełnił prawo. Jakże miłuję prawo Twoje, Panie, przez cały dzień nad nim rozmyślam. Przez Twe przykazanie stałem się mędrszym od wrogów, bo jest ono moim na wieki. Jestem roztropniejszy od wszystkich, którzy mnie uczą, bo rozmyślam o Twoich napomnieniach. Jestem rozważniejszy od starców, bo zachowuję Twe postanowienia. Powstrzymuję nogi od wszelkiej złej ścieżki, aby słów Twoich przestrzegać. Nie odstępuję od Twoich wyroków, albowiem Ty mnie pouczasz. Jak słodka jest Twoja mowa dla mego podniebienia, ponad miód słodsza dla ust moich. Z Twoich przykazań czerpię roztropność, dlatego nienawidzę wszelkiej ścieżki nieprawej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wypełnieniem prawa jest miłość. Kto miłuje bliźniego, wypełnił prawo. Pomnij, Panie, na lud swój, który dawno nabyłeś. Dlaczego, Boże, odrzuciłeś nas na wieki? Dlaczego gniewem płoniesz przeciw owcom Twego pastwiska? Pomnij na Twój lud, który dawno nabyłeś, na pokolenie, które wziąłeś w posiadanie, na górę Syjon, gdzie założyłeś swą siedzibę. Skieruj swe kroki ku niekończącym się ruinom. Nieprzyjaciel wszystko spustoszył w świątyni. W miejscu świętych zgromadzeń rozległ się ryk Twoich wrogów. Zatknęli tam swoje proporce. Widać, że się podnoszą siekiery, jak w leśnej gęstwinie. Wyłamali wszystkie bramy, zniszczyli je toporem i młotem. Wydali Twoją świątynię na pastwę ognia. Zbezcześcili do szczętu przybytek Twego imienia. Rzekli w swym sercu: zniszczymy ich wszystkich. Wszelkie święte miejsca spalili na ziemi. I już nie widać naszych znaków i zabrakło proroka. Nikt między nami nie wie, jak długo to potrwa. Jak długo, Boże, będzie urągał nieprzyjaciel? Czy wróg na zawsze będzie bluźnił Twojemu imieniu? Czemu cofasz swą rękę i prawicę trzymasz w zanadrzu? Bóg jednak od początku jest moim królem, który ocala na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomnij, Panie, na lud swój, który dawno nabyłeś. Powstań, Boże, broń swojej sprawy. Ty rozdzieliłeś swą potęgą morze i głowy smoków skruszyłeś wśród odmętów. Ty zmiażdżyłeś łby Lewiatana, wydałeś go na żer morskim potworom.
Ty sprawiłeś, że trysnęły źródła i strumienie. Ty wysuszyłeś rzeki nieustannie płynące. Twoim jest dzień i noc jest Twoja. Ty utwierdziłeś światło i słońce. Tyś ustanowił wszystkie granice ziemi. Tyś stworzył lato i zimę. Pamiętaj o tym, że wróg lży Ciebie, Panie, a lud niemądry bezcześci Twoje imię. Duszy Twej synogarlicy nie wydawaj sępowi. O życiu swych ubogich nie zapominaj na wieki. Wspomnij na Twoje przymierze, bo mroczne zaułki ziemi pełne są przemocy. Niechaj uciśniony nie wraca ze wstydem. Niech biedny i ubogi wychwala Twe imię. Powstań, Boże, broń swojej sprawy. Pamiętaj o zniewadze, którą co dnia wyrządza Ci głupiec. Nie zapominaj o krzykach Twoich nieprzyjaciół. Zgiełk powstających przeciw Tobie nieustannie się wzmaga. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Powstań, Boże, broń swojej sprawy. Jeśli będzie u Ciebie ubogi któryś z Twych braci w jednym z Twoich miast, nie okażesz twardego serca wobec niego, ani nie zamkniesz swej ręki przed ubogim swym bratem, lecz otworzysz mu swą rękę i szczodrze mu udzielisz pożyczki, ile mu będzie potrzeba. Błogosławiony człowiek, który myśli o biednym. Pan go ocali w dniu nieszczęścia. Módlmy się. Boże, Ty objawiłeś Piotrowi wolę zbawienia pogan. Spraw łaskawie, aby nasze czyny podobały się Tobie i pokieruj nimi w taki sposób, by służyły zamiarom Twojej zbawczej miłości. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.